ISTV Vaiphei program thiltute zosia a masa'n chibai ka hun bûk ahi. Tuni hun ah hin kum 2020 HSLC examna a lawtingte lak ah a naupang pen Master Isaac Paulallungmuan Vaiphei tawh kihoulimna chomcha nei dingin kisingsakna hung kinei a. Tuni hun ah zia gual ah hun pha ei petu Pa Pathian leh Isaac, Master Isaac chung in ISTV Vaiphei program thasik in kipâk thu hung kigen hi. Kei ka hileh Ningdoikim ka hi. Awle, houlimna chu a la pan ta hitin uh. Master Isaac, tuni i kihoulimpi ding uh Master Isaac hi mi zosia'n a la hetsa hita maleh, tuni hi a thak tak in nang leh nang introduction ti diam maw, nang leh nang hung kigen chiatna kha le hung nei piak thei diam? La hung kigen chiatna ah khan la nu la pa min, la pianna mun, la date of birth, unau bangzat la hiu em, bangtik kum a piang la hem, tite haw kha a tangpi in le hung genpiak masat thei diam? Kei ka hileh Isaac Paulallungmuan ka hin, ka pa min chu hileh Genkholian ahin, ka nu min chu hileh Boizam Gangte ahin, kei ka hileh 10 November 2007 a piang ka hin, unau pagup lak ah upa pen ka hi. Tuchung HSLC result hung suak ah khan la first reaction, ahilo la lunggel ah um masa pen kha bangtin la react em, ahilo la lunggel ah bang um em ti la hung genpiak thei diam? Kei ka hileh expectation kha kibang thim ahi ziak khan bangma le ka ti diak sam pua. Ka kipâk chu kipâk thon. Kipâk um a. La academic history ti di hem, matric la hung bawl chan gei ah la school hung kaina tangpi a bawn in le hung genpiak thei diam? A bul pen pen preparatory ah khan Mount Olive High School in ka kai a, prep tawh A kha kum khat in ka hung zo a, B tawh 1 kha kum khat in ka hung zo to kit a, 2 tawh 3 le kum khat ma. Class 4 chu kum khat tung kei ka sim a, class 5 ka zam a, 6, 7, 8, 9, 10 chu kum khat sek ka sim. Class 5 maw la jam? Ahileh zia class la hung jamna khan a ban ah la sim zomna kha haksatna la tuakna um em, ahilo nang â ding ah bangmacha buaina umlo kei ah la sim theng thei em? Class 4 ka sim lai khan class 5 lekhabu, ka teacher dangte khat, ka teacher khat in extra class ah class 5 lekhabu ka la sim to zel ahi ziak kha haksa ka sa bek pua. Ahileh la neu lai ah khan la lekha sim sung ah kha la hung thada hun ahiloleh la sim peilo ti ahiloleh nu leh pate'n lekha sim ding ah a hung sawl hun maw, tite haw ah nang kha rebellious la hi ahilo ahileh la sim ut lo ah la kiphinna ti haw bang la la tuak kha em? Lekha ka sim le ken outbook ti haw lekhabu dang dang lente a haw ti ka sim a, chu ka nu'n a phal sek pua chu, la subject sim in ti, ka subject kha kungkal ni khel le ka sim pei pua kha, i val a kha a hung naw hileh ka lung chu a na sek tho. Hilele la concentration chu mang dik lo tina hi chu maw. Zia gual lawtinna la muna ding ah hin la panlâk dan, nang personal ah la chang ah pan la lâk dan tawh nu leh pa in insung ah la hung kithuapi dan a tangpi le hung genpiak thei diam? Kei ka hileh ka ha pan pu ti di hi. Lekha le ka subject te chu ha sim lo ka hi. Lekha ka sim phat leh concentrate, ka concentrate a, lekha sim phat leh hoi tak a ka sim di hi mai. Sim lo phat leh sim lo di hi mai, tin khat tin khat bawl, ka bawl sek pua. Chu hi mai, ka pa lam te leh ka pa pauchapna, pauchapna ha ta ka pa. Ka pa ziak a le ahi ka ti nuam thim a. Hile tangpi chu Pathian jal hi, ka pa chu le Pathian kiang a pauchap ei tho a. Pathian chu hi tho. Pathian he naupang cha hile chun le Pathian he kawm ah lekha la hung sim di hi ka kipâkpina sâng tak ka hung tâklang ut a. Nu leh pa in a chate etton tâk ah hiti hi a neu u kipat ah Pathian thu lam ah ahiloleh Pathian he kawm ah lekha sim ding ti hung tilkhona hung nei thei u hile etton tâk ma ma ahi ti le ka hung tâklang ut ahi. Tuition ahilo ahileh coaching ti vel la la lâk khâkna a um em? A um ahileh, ahiloleh a um lo ahileh le bangtidan ah zia tiang ah hi hung tung thei la hem ti kha hung genpiak tu. Ken tuition ka la kha pua. Teacher ten extra class a bawlnau chu ka pang zing sek a. Chu hi mai. A ziak chu ka hung dotna ziak pen hi tuition kiti hi a trending a kiti mai leh mi zosia'n a chipi khat in a um a. Ei Manipur sung ah hin Kângvai lam i tak ah Master Isaac te a khua ah hin tuition ti haw hi a la tam lo la le, Imphal lam ti haw a khun tuition kiti haw hi a ngaisâng ma ma zing u. I ziak ahi tuition la lo ah mani kito del ah pan hung lâk thei hile a ton tâk ma ma hi. Ahileh, insung dinmun ahilo ahileh haksatna khenkhat ziak ah la lekha sim lam pang a sukha ahiloleh a hung subuai ti la tuak kha em? Ka tuak kha puai. Tuak kha lo maw. Insung environment le hoi ma ma nei la hi. La interviewna dang ah ka la hetkhâk dan in, lekha hi la sim phat tak ahileh he pai pai zing, a langkhat lam chu gen ding ah thuak hat tina hi chu maw. Ahileh zia lekha la het pai pai zingna hi bang ziak pen ahi diam? For example a tekhinna'n, full concentration ziak ahi diam, ahilo ahileh special diet maw, la nêk leh châk lam ah nute'n a chuam deu ah la thuak hatna ding tite hem, la an nêk ah kha importance a hung piaknau um em, ahiloleh la sim hat ziak ah ti hi lekha hi he pai pai zing la hem ti le hung genpiak thei diam? Special diet chu ei bawl piak pua te ding ten, ka mi doi le a sim sim phul thei ahi. A tui talo le ka du dek pua. Special gift ti deu dan, special talent ti deu dan Pathian in a hung piak ahi ka ti nuam. Kipak um a. Chuleh student khenkhatte hin, a tamzaw hin, i ti mai leh, naupang a tamzaw hin lekha hi bangzat ka sim vang ah ka hethei puai ti le um mai chu. A sim ding chi le ka hi puai ti lekha sim hi haisan ut zing ti naupang tampi a um a. A concentration kha hoilo ziak a hem, ahiloleh a influence, ama a hung sukha thei ding a kisukbuaisak thil chuam chuam, lawi leh pai ziak a hem, ahilo ahileh a lunglutna dang chuam ziak a hem, lekha sim ding chi ka hi puai ti naupang tampi a um a. Zia ti gual ah i ngaidan neite naupangte haw hi nangmani ngaidan ah bangti la gen em, i hung genpiak thei diam? Ma khun a gen dang chu hileh, la hung ngai u le he pei pei in, thil dang game haw lunglut a leh min bang bang hem le he pei pei in hiu leh, a lunglutnau chu he pei pei hileh lekha chu helo ti chu hi theilo di, a ut lo mawng ti chu hi. La gen chu a dik a. A ziak chu tulai khawvel zia dan in Korean serial ahilo ahileh Korean la tite haw hi, pawsal lam naupangte haw chu hi bêk lo in numei lam hi a tângpi hin a vak ngai u hileh, khatvei mai mai a ngai u hileh le he pai pai zing uh, hileh lekha lam chu put mawng mawng lo ti le a um a maw. Hileh le Master Isaac in hung genpiak gual ah chu, a lunglut lo ziak ahilo ahileh a thanop lo ziak uh hi mai na ti chu ahi. Naupangte'n future phat tak ahileh i het ding uh chu, thil khat i lunglutna dang a um gual ah khan zia tak ah invest i bawl, i lunglutna dingte haw zia lam kai ah i chiasak gual ah khan lekha lam ah le panna leu hin lawtinna chu ei â ding a um sa ahi ti chu het thei hi. Tuchung lawtinna la nei ziak ahi, mi tampi'n khawsung hita hen lang, ahilo ahileh state level ah le maw, mi tampi'n ei mi sung hita hen lang, Meitei society hi hen lang, Kawlte na tiang haw leh Manipur sung ah umte haw hin a hung het uh ahi ta. Future lam a ding ahi mi hin kinepna sângpi hung nei mai thei ding ka gingcha maw. Nang in la kigingcha ding ka hung gel a. Nu leh pa a pat a hem, insung mite a pat a hem, ahiloleh lawi leh pai kikâl tiang ah le, zia haw min expectation haw a hung nei ding uh, kinepna la chung ah a hung nei ding uh hi, maban a lekha la sim zawmna ding ah hin nangma'n puakgikna lunggel, pressure maw, la neina a um em, a nei hileh la hung genpiak thei diam? Tiang chun Pathian in a hung pui tâk ziakin, mun dang ah chule thil dang chule hung pui to zel ding ka gingcha. Zia chun lona pressure ti ka nei puai. Tu'hin a ban ah hung dong zawm ta leng, social media lamkai hin hun la piak khâkna a um em? For example a, Facebook a hem, Instagram a hem, tite haw hin hun la mang kha em? La mat ahileh la lekha simna a hung sukbuaina ti haw la tuak kha em? Ti hung genpiak thei diam? Ka lekha sim, ka neu ka neu subuai pua tu, e Exam hun chia bawl ding le um bêk phat lo e. Educational video khat ni khat ka en, chu chu chu. HSLC ban ahi class 11 ahilo leh 12 la hung zaw phat leh exam pe kit zel ding la hi. Zia na hin, mani nangma la kingaidan ah ahilo ahileh, class 10 a exam ka la piak ah ka bawl sâng ah khan 12 ahi bawl hoi zaw sem ing ka tin, position holder maw, ka tina pen chu tu chung ah la pass dan kha, la lawtinna, la muna, la percentage kha a hoi puai tina lam hilo in, la mu sâng khop mai a, hilele a ban a ding ah hin la tupna kha zia sâng ah sâng zaw sem ah mu dingin, mu thei dingin la kigingcha em? Ei hung genpiak thei diam? I chu hile Pathian thu, Pathian thu thu tan tin, hilele kei le hung ma pan ding ka ti, a mu thei ding u chu a lakna hung nei ding kei. Ahileh nangma personal tak ah nangma mani ah mu utna lunggel ti vel la nei kha em? Ka nei kha puai. Ahileh, la lawtinna, zia chan ah lawting tak ah la hung pass gual ahi, maban a le bangma kinepna sâng nei chuam lo, dan chu a se lam ahilo in, Pathian in ei mai puipui dan ah hi mai in a, keima ka kihabawl ahi la tina hi chu maw. Aw le, kipak um khop mai. Result suakna hi a hung sawt thiam ta. Class 11 a ding ah hin admission haw le la bawl ta ding uh ginchat um a. Admission la bawl ta ka hileh, khoi tak ah kai ding ah kisingsa um la hem, ahi, la bawl ta ko hile, la school kaina ding la tel uh chu khoi tak hem ti hung genpiak thei diam? Ka school kaina ding un chu hile Shishu Nishtha Niketan a kiti kei kha bêk lo te hi, a vel in. Ma chu CBSE school ahi ding ka va kai nuam deu ahi. Ahileh, nangma personal ah nangma ngei in la doi tel ziak ah tak ah chu admission la lâk uh hem ahiloleh nu leh pa'n a hung doi tel piak ziak uh tak ah chu kai gual ahi em? Keima chun, keima ka hileh school doi chuam tak le ka nei pua. Ka doi chuam deu chu le CBSE hi ka ti hi. Chuleh a ban chu ka nute'n, ka nute in midang tam ni khat khat tawh a hung ti dan ta chu. Ahileh la subject la lâk ding la stream hi arts a hem, ahiloleh science a hem ti la hung gen chian piak di, ahiloleh commerce a hem? Science stream. Ahileh la neu kipat ahi science lam hi hung lunglut dan lei chu maw? A ti le, la neu ah class 10 la hung hi tiang ah kha, la neu lai kipat ah kha, la subject la doi pen, la lunglutna pen ti te, doi chuam la la nei em? Chu doi chuam deu le ka nei puai, kibang ka ngai a. Lekhabu lam ah chu hile, ka subject hilo phot chu hile, ngai khawk deu ding a. Ahileh, nang, la subject hilo ah, outside syllabus ah la simte haw le kha haw chu bang bang gual la sim e le? Chu chu hi encyclopedia ti haw maw. Tile science quiz ti haw, Factbook Manorama ti haw maw. Nang a ding ah le phachuam ma ma di ahi maw. A ti leh, la lekha, la subject haw lak ah hin haksa la sak deu maw, ahilo ahileh, la mark la score nate kha a tawm deu, la muna, la lungawilona ahilo ahileh la lunglut lona deu subject kiti la nei em? La nei ahileh hung genpiak thei di. Ka nei sam pui, doi chuam le neilo, doilo chuam le neilo. A bawn a chu lunglut khawm zing tina hi chu maw. Naupang kum, naupang cha la hina lai a, i naupang hun lai hin i thanopna ahilo ahileh, i lekha sim pawlam ah khan i bawl uh thil hi a tam u ta maw. A zaw i lungthim hile, creative i hi pet lai tak ahi a stage hi, nangma stage hi. A ti leh, la lunglutna, la hobbies ti dei ta chu haw la nei em? La nei ahi, la nei ding chu ka ginchat ahi, la nei ahileh neukhat hung genpiak thei di. Lekha sim hi hintin, khat vek hilo lang lekha sim hi hintin. Number 2 na chu leh gardening hi hintin. A ban ah ka lunglutna khat chu leh gan vak haw hi ka lunglut a, chu farm hilo ah. Gancha lungsiat la hi em? Ti deu dan chu ka hi. Tele school mun a ki um ahi ziak hin kivak theilo deu dan a um a. Chun gardening ka sik in a ka. Ahileh gardening la lunglut hi pâkcha lam a hem, ahilo ahileh thaichi haw vel maw, chi chuam chuam haw a bawn a kigawm khawm a la lunglut hem, ahilo ahileh a chuam belek ah pâkcha chau a la lunglut tina a hem? Bonsai. A bawn maw, bonsai. Bonsai. A ti leh, zia gardening la hung lunglutna hi bang ziak ah gardening a hung lunglut a hem ti hi het ut a um a. La nu in pâkcha haw ahilo ahileh thil chuam chuam a buaipina la hung mu dan a kipat a la hung lunglut a hem, ahiloleh nangma mani kipat a la lunglutna kha hung pawt hem ti i va gen chian piak thei. Khatvei kha educational tour ka chiana kha garden khat ah ka chia. Chun pâkcha chi chuam chuam, thil chuam chuam ka mu leh ka lung hung lut pan ahi. Nature lam in ka lunglut deu kei hi. Zia chu gancha vâk thei talo hileh secondary chu pâkcha a hung hi thâk ua khan pâkcha ka hung lunglut a. Ban ah kei hileh ka lunglutna extreme deu hi zia khan thingkung haw pawi ka lunglut, pâkcha nature ta pâkcha haw lunglut lo kei zia khan bonsai, bonsai kiti haw, miniature trees tu dan haw hung hi phat hun ka lunglut a. Tu'hin naupang cha hile chun le la sim ding maban hi saupi tak la nei nalai a, class 10 exam pe zo pan le hi. Hile le, mi zosia hin tup khat chu a kinei chiat a maw. Ahileh la aim in life ti di hem, la hung bawl nop pen, la hung hi nuam pen bang ahi em, la hung genpiak thei diam? IAS officer ti di. IAS officer exam di a hak ma ma a tiu a. Hak chu extreme deu hi zia khan, radical deu hi zia khan a hak hak a bawl nuam a. Ban officer theina lak lak ah a sâng pen pen tu ahi zia khan ka hin. Naupang cha hile administration lam ah a lunglutna tu kipat a hin a gen thei ta, ton tak ma ma hi Master Paulallung. Exam tu chung ah la hung bawl a hin, la hung kisingsak dan hi, la time management maw, la hun piak dan tite haw hi um ngei ding ahi. Dakkal zia zat a pat a zia zat hi ka sim tite haw um ding ahi. Nang in la kimanage dan ahiloleh zia pa in la hung etton dan kha bangti dan a hem ti la hung gen chian thei diam? Lekha sim time chu flexible a. Zia ka de chun 6 hours, 6 to 8 hours maw. Tak a ka subject hilo a ka sim, ka subject chu ka sim ti leh 4 hours ti haw vel chong hi di hi le, 6 to 8 hours ti ta tin. A ban a sleep le a chuam ka sa ma ma, lungthim hatna khat le hi. 9 hours sleep chu maintain ding. 9 hours maw. Ahileh la lekha sim a hin zingkâl thaw vak ah sim la bawl em, ahiloleh nitâk lam khua hung thim nung ahileh hethei zaw em? Nang in la concentration a hoi zawkna kha zingkâl lam a hem, ahilo ahileh nitâk khawthim lam a hem ti la hung genpiak thei diam? Thu khat kigen gual, early to bed and early to rise make a man healthy, wealthy and wise ti deu dan kha, i proverb kha ka zui a. Zingkâl lam deu hileh ka tho vak sek a, nitâk lam leh sawtpipi kichut thei ka bawl ka puai. Ahileh zingkâl dâk bangzat in la tho sek em, a zaw zan dâk bangzat in la imu sek em? Hung genpiak thei diam? Zingkâl lam hileh 5 to 5:30, depending on the situation hi. Nitâk lam phat ahileh 9:30 to 10 chan. Dâk 10 lak vel a imu sek nai chu ma. Ton tak ma ma ahi, Master Isaac hi. Tulai naupangte haw thaw vak kiti hi haksa sa hi a tam ma ma zing a. Lekha sim lai hileh tuition chia ding hita le le zingkâl tho zo lo ti hi a tam a. Master Isaac ahileh vang chu zingkâl le tho vak, zan le imu vak ti ahi. Hiziak ah hin ama pat ahi zil ding hi tampi i nei u naupangte'n tu khang a di di dingin kipâk um ma ma. HSLC exam pass hi naupangte â ding ah, mi zosia â ding ah hin lekha hung simna hin career hung kipatna a bul ahi. Zia hin a ban hi hung sim to zel ding ahi. Zia â ding ah hin pan le hala ka hung la ding ah ginchâk um ahi maw, kinep a um a. A ti leh a ban ah la hung chia tona ding ah hin bangtin pan ka hung la diam ti nangma kisingsak dan in gen piak thei diam? Pathian lam in hung ha lunglut deu in ka tin. A ban in lekha sim lam in ki hung pat deu deu le, hung lunglut deu deu in, sawtpipi le hung sim thei ding le. Chuchang chu, he theilo i future chu. A hung hi kha kha le, i sim sawt deu deu intin lekha le. Le, i kihoulimnau zia chan ah chun doikhop hitin. A kichaina dingin Master Isaac Paulal Lungmun a pat a viewerste haw kiang ah, a dik ah khangthakte, lekha sim laite haw â ding ah message ama a pat a piak ut a um ahi chun, neukhat ei hung genpiak thei diam a entute zosia â ding ah? Message ka piak nuam chu hile, Pathian thu zing kawm ah pan to zel a, panlâkna, midang chung ah kinepnate haw ha neilo, Pathian chung ah kinep zing ah, ama gingcha zing kawm ah phut to zel di ti. Kipâk a um a, tuni hun in kihoulimna chomcha hile le nuam tak cha in, hun chomcha i mangkhawm thei u. La chung in kipâk thu ISTV thasik in ka hung gen a. Chuleh nu leh pa inle zia gual hun man tam tak i hung tuakdawkpi thei ziakin kipâk thu a kigen ahi. Awle, tuni hun ah Master Isaac Paulal Lungmun Vaiphei tawh hun chomcha kihoulimna i la nei chu doikhop ta hitin u. ISTV Vaiphei program a la entute haw zosia chung in le